por aquí. Nos acompaña José Hotel y Luis Hotel. Están ahí dentro preparados. Ahora. Sitio. Los va a poner perdidos. Aquí andamos un poco bien. Vale. Claro.
par motor, o sea, lo que es la potencia y el par motor, lo traen en 4.500 y yo creo que llega a 5.000. Tengo también entre 3.500 y 4.500 aproximadamente. Por eso es donde... Entonces, Rubén Sánchez, recta final para ellos, el ahora mismo. El cariño a todos los que estamos aquí también, Jaime. Fuerte aplauso para ellos. Tercero de la general. Segundo clasificado, Chevy Pons, ha venido. El champán se vamos a dar después. Y los campeones tienen su trofeo merecido, José Antonio Suárez. Fuerte aplauso para Pablo Marco. Y ahí está la foto que tenemos para el recuerdo, José Antonio Suárez, Pablo Marco, Chevy Pons, Xavier, nuestro clasificado. Trofeo que tenemos ya en mano para Juan Carlos Aguado, Mario González Tomé. Enhorabuena, felicidades. Y los actuales campeones reciben en esta primera cita ese trofeo y el aplauso a todos ustedes. Nick Solana, Nick Ibáñez. Ha sido un rally muy entretenido, lo he disfrutado mucho. Pena de los problemas que hemos sufrido con el diferencial trasero, muchos tramos sin él, pero bueno, aún así nos hemos defendido bien y aún así he disfrutado mucho sin diferencial. Había que trabajar duro para llevar el coche bien. ¿Cómo afrontas Portugal? Con muchas ganas, me he encontrado aquí con muy buen ritmo, con mucha seguridad, ningún susto, nada, todo bien y bueno, creo que en Portugal se puede hacer bien la cosa. ¿Te vamos a ver todo el Nacional de Tierra? No lo sé, creo que estaré en la siguiente, no lo sé todavía seguro y bueno, veremos a ver cómo van aconteciéndose. El tiempo del último tramo que no es correcto, pero el rally en sí muy bien, ha habido una buena lucha, contento cómo ha ido todo. Lo único, el desenlace del último tramo, pues muy mal por parte de cronometraje y federación, ¿no? Entonces, ¿te has visto bien en la vuelta? Hemos visto que el actual campeón está a pleno rendimiento, te hemos visto en las pasadas de una manera espectacular. ¿Te ves con fuerzas este año? Ahora estoy muy caliente, no quiero hablar porque en principio no voy a continuar el Campeonato de España de Tierra, lo siento mucho, siempre lo he estado apoyando, pero no voy a continuar por desenlace que ha habido en este último tramo. Bueno, estar lo máximo activos posible y si podemos buscar campeonatos como este que está muy alegre además este año, yo creo que a mí como deportista me llena muchísimo y a la marca a la que represento también. Sí, yo creo que sí, además me apetece muchísimo estar en todos los sitios. Galicia también es un sitio donde hay un montón de afición además y las carreras son siempre divertidas. Pues muy bien, ha sido un rally muy divertido, nos ha servido mucho para entreno para Portugal, ya que el terreno era muy parecido a lo que nos encontraremos y hemos disfrutado mucho, hemos corrido cuando tocaba correr y mantenido donde los tramos estaban rotos y por mi parte perfecto. ¿Sí? ¿Cómo afrontas Portugal? Bueno, de hecho no lo he hecho nunca, no he participado nunca en ese rally, pero según me han dicho los tramos son bastante parecidos y espero que las ruedas puedan aguantar y que vaya todo bien, que no haya ningún susto. Y por mi parte y por la de Miki daremos todo lo posible para estar delante. Sí, de hecho queremos participar en todo el nacional, de modo de entreno un poco para el mundial, para la Drive D-Max y como modo de entreno básicamente, ¿no? Porque si se puede ganar como el año pasado se intentará ganar, pero lo principal es entrenar y hacerlo en modo test.